Welcome back to my channel. Please like and subscribe. Hello paralok, sa chisien pdiang biang ki ya kani ka channel ka yong i. Matu bam i du pani puri o pait. Ya wa smat dep nga ma o ma mar 10 tylli u pani puri. Ka dala wan la le tylli dep ko bam, katæ yow bam i. Sñiawbha pait hadooh u kut ni video. Wei ham le ñu subscribe. Yow pynyoo chooh chooh dang boon ha ki video wa i da plan i. Ta katæ u bam i. Wi, na wi sa, wi sa, mo, krup pa ktien tæ, smat mo. Nto di, nto di smat dep. Di smat dep no. Ya, bom dep hi ka tu sa. Kedang ka. Wi, Bam. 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 Liu ni. La la, anu tylli la. Le. Amra ha ha bi kon. Yummy. La yummy. Tai khon ong yummy. Tai khon. Nga wa so. Wala ni ni yo jem mu sini sini le. Yo suk bam. Pile. Pile no. Nga kadang ya kan? Nga jop hi. To la sedet. Bang ba? Nga klan bi, ynru tylli. Le abe. Ynru. Sedet nga ya rabam bi tu. Ni nga dang so tylli ba, so tylli. Hau. Bam nga so. Niaw. Oh, mar 12 tylli semen skhet. Ntok chap. 12 tylli bam nga. Lepra. Nga jan dep. Nga jop ya la. Nga chaya wa nu bidai wa. Cha chaya 10 ka le tylli mare, so tylli mare. 11. Nga jan dep. Tang bam tip sap ha nga. La. Nga jop ya la. Nga jop ya la wa papa ko. Last, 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 last. Ko jop jai. Ai, nga bam ka tu le. Dut di ram kon. Ye, la la. Bye, guys. Bye, guys. Ang bye bye wa jop. Bye bye, jop, bye. Ang 30. Itang bam tip sap yam kon. Bye la la le, em tip sap ha ba. To, ya chemani ha nga le, thanar ha ba. Kejut ya. Kejut fi. Ya chemani ha ka next video. Bye. Sñiawbha subscribe.